Kumusta kayo gagayem ken kakabsat? Umay kami nga kumablao kada kayo, itinimbangal daw tayo maamin. Amen. Awan ko iti malabsan kada ita nga panangkablao mi. Ket patyen mi nga iti kadayo itata nga kadwami nga agadal iti sauna po Dios. Ket umay manen dayjay dakkel nga bendisyon. Umay dayjay sagot ni Apo Dios nga pannakaawat. Umay dayjay panangidalan iti santo nga espiritu kadagiti panagbiag tayo. Tapno daytoy adalen tay itata ket agbalin saan nga baron o di ket di manayunan iti naununeg apan nakaawat. Tapno tarigagay tayo nga agbalin akamkameng iti pamilya ni Apo Dios iti agdama nga panagbiag tayo iti daga. Tapno inton no agawid tayo di langit. Pastor Leo ken Pastor Ray, agkakadwa tayo ito, kadwa digiti kakabsat, nga agawid iti langit. Siyak nga rod, gagayem ken kakabsat, iti kabsatyo, ni Pastor Eli Rafanan. Ket, agtultuloy nga kadwa tayo, iti oras, iti panagadal, ni Pastor Ray, ken ni Pastor Leo. Kayat kung iti damit, dayjay naimpuswan, ken nabarang nga panangkablaaw da, iti tunggal may sa kada kayo. Kaya ta kayo nga kablaawan ay eten agagayem ken kakabsat, ita oras, iti panagadal, ket agtultuloy tayo nga amuen, nagiti pagaetan ni Apo Diyos iti biyag tayo. Tapno iti kasta, agtultuloy met adumagdagket iti panakirelasyon tayo ken kuana, aging gana nga daydi akababalin ni Apo Isus. Makitan kada tayo. Amen. Wen kakabsat, may isa nga naragsak ngal daw, iti panagadal ti sao ni Apo Dios. Pacheck nga nakasagana kayo, babayan ti panagministro ti Espiritu Santo, ket lumawlawag, iti panakaawat tayo kadag iti sauna, nga mangted iti nasged, a panagbiag ken Kristo, iduray pa iti asidegen, a panagparang na. Ti sumaruno kakabsat, kadawatek nga agdumog tayo, ta agkararag tayo, managayat a Diyos sa mami na langitan, ragsakan mi ti umasidagkan ka. Agsipod ta babaen ken ka, O Diyos, mabalin mi nga mawatan dagiti saom. Ket babaen ti panagministro ti Espiritu Santo, madaan kami ti panakaawat, ket agtultuloy kadi nga marik nami, nga nalawlawag dagiti saom nga mawatan mi, ken kasta mi ten umununeg ti panakaawat mi, tapno ti kasta ti relasyon mi ken ka, kadadadda nga naragdagsak. Ken nataltalged. Dawaten mi kadi nga talna ken urnos Apo ti mapadasan mi. Dagiti dawaten mi ken Kristo nga Jesus. Amen. Yaman tay Pastor Ray, kaday nga kararag, ket adda tayon gagayem ken kabsat iti baro nga leksyon. Dawaten tayo met ken ni Pastor Leo, iti panangibasa na, iti paset amayulo. Iti Juan Kapitulo 17, versikulo 20 kan 21 kakabsat kasto iti kunana. Ket saan laeng adagitoy iti idawdawatak, no di ket dagiti pay mamati kanyak gapu iti sauda. Tapno isuda amin agmaymaysada kuma, akas met si kaama, kanyak ken siyak ken ka, tapno addamet kuma kadata, tapno tilubong patsyenda kuma, asika imbaunak. Idi agkararag ni Apo Jesus kadaytoy nairamanak. Apay kunak nga nairamanak kakabsat. Alain tayo adayjay inbasa ni Pastor De Leon akararag. Ijay 17 iti Juan, iti 20 kunana, ket saan laeng adagitoy iti dawdawatak, sino ti ikarkararagan na? Digijay adalan. Ngem na iramanak kunak tanudiket dagiti pay mamati kanyak gapo iti sauda. Imay digijay padamag, imay digiti nangikas kasaba. Namati ka di sauda. Namati tayam aming kakabsat. Isu nga daytoy kararag ni Apo Jesus na iraman tayo. Dayjay nga rod leksyon tay itata may panggap iti iglesia, the church. Ket may raman tayo. Tadayjay iglesia, ket isu iti kunana iti may nga author,
panagurnong kadagiti inayaban ni Apo Diyos. Tano dayjay panakaisao iti iglesia isu ti siya called out. Aday tinayaban ni Apo Diyos, manipod ka ni Abraham, manipod ka digiti amamma tayo, uray pa'y ka digiti agdaman, aday itayaban na, ket intuno inayaban na, rumwarda manipod iji ayanda, ket masapol, nga aday iti pangiyapunan ni Apo Diyos kadakwada. Urino basahin tayo, ito'y Juan 10, versikulo 16. Dahito matlaing iti kunana. At dapay sa baling nga karnero, asaan ang naitipon ditoy pagtaraknan. Inyarig ni Apo Esos, iti iglesia nga pagtaraknan. Sino iti taraknan na dijay? Digijay nga inayaban na, ket simurot da. Kenkwana. Nadadumang ket, iji unag ti kapilya, Pastor Leo, nga mahangkos usa rin na ito. Ada dayjay mangitid ti greeting ket ko. Good morning, church. Nangigila jay. Nangig ko. Kaya digya tao ko na. Anda sumungbat. Tati amuda, no dayjay good morning, church. Kung ti sumungbat, dayjay patader. Ngem, iti kapaypayswanan na, saan tayo nga ma-spelling dayjay balikas nga church, no awan dayjay duwa nga litra iji unag U-R. No spellingan tayo ko C-H, jaong tuna man ang C-H, ngam di unag na U-R. Iso nga, tayo ito'y adalin tayo, sika, siyak, wenda tayo amin kakabsat, iti mang bukal, tapasit tayo, dayjang iglesia. Ngaro dito adalin tayo tata, dayjay mangbukal di iglesia. Okay. No alayon tayo dayjay mangbukal ti iglesia, amun tayo nga dayjay panagadal tayo ka progressive. Adatoy ti Diyos nga agayat. Inayaban na. Dagijay simungbat, isu dagijay ti insalakan na nga managbasol. Ket intun no na urnong dan, buklin da itanya dayjay pastor. Iglesia. Dayjay iglesia. Adda digiti umay nga panagtutungtong. Nagsaugamin ni Apo Esos ket kunana ken ni Pedro. Basa man Pastor Ray jay Matthew 16:18. Basto iti kunana kakabsat, dito yung Matthew 16:18. Ket siyak kunak metken ka, asika Pedro ka, ket iti daytoy abatu, bangunek tut iglesia, ket dagiti ruangan ti Hades saan danto ngagbalegi ken kuana. Itdek to ken ka, dagiti tulbek, ti pagarian ti langit, ket nyaman nga galutam to, dito daga, magalutan to, iji langit, ket nyaman nga warwaram to, dito daga, warwaram to, iji langit. Iturturong na nga rod da ito, kakabsat, nga ni Apo Isus, ket bangunan na, dahil yung iglesia na. Ket dito yung iglesia na, ibagbaganan kadagiti mamati keng kuana. Ngem ti katungtong na ni Pedro. Katungtong na ni Pedro. Okay. Ngem dumdumngeg dagiti adalan. Ta sakbay pay daytoy ket idi naurnong da kuno ni Apo Isusan niya ti panangammu dagiti tattao may papangkanyak. Wen. Kunada ka si kani Elias, si kani Jeremias, si kani Juan. Kung kunada, ngem imbagana kini Pedro, nya nga iti panagkunam kanyak Pedro. Imbagana ni Pedro, si kati Kristo, anak ti Dios sa si bibiyag. Katimbaga ni Apo Isus nga dayta nga imbagam, saan nga nagkapu, mismo ken ka, kat nagkapu iti Dios. Nagkapu ka dayta nga imbagam, nga binigbignak nga siyak. Ti Kristo, nga siyak ti anak ti Diyos sa bibiyag, ibagak ken ka, kuna na nga bangunek tut iglesia. Kuna na, kat dahito yung iglesia na, isuna mo ti mangibangon. Dahito yung iglesia na, kat saan nga mabalin nga ni Pedro ti mangibangon, tanon ni Pedro ti mangibangon, nabay ka na tayo. Kat kuna na, DJ, bagbaga na, nga dahito yung iglesia na, nga bangunan ni Apo Isus, kat ad awan tu iti sumrik ken kuana nga Hades. Dahito yung Hades, kat ipapatay. Nga dahito yung ipapatay, kat dahito ipapatay nga
ibagbaga na nga awan ti sumrek ahan nga agbalegi ni patay kang kuana nga dayto nga ipapatay ket dayto ipapatay nga nadal ti tinaglabas nga may kadwa nga ipapatay. Wen. Tamatay tayo paymat. So nga siya sinuman nga mamati, tamay sa nga prerequisite iti sa sarit iglesia. Wen. Ni Apo Isus ket ti panamati kang kuana nga isu ti nangibangon ti iglesia, intun sumrek ka kadayto nga iglesia nga bangunan na awan to iti panakapadas ken ka ti ipapatay nga agnanayon. So nga, ni Apo Isus, titudtudun na, nga mangibangon iti iglesia na. Saan nga ni Pedro? Hanga ni Pedro. Mangibangon ti iglesia. Ta ni Pedro, nya nga iti kabalan ni Pedro. May sala ang mga tao. Kung isuna mangibangon ka yung iglesia na, amin nga kumuyog kang kuana, numatay da ka na wanam namadar. Dahil nga road reference, Pastor Ray, nga inbaga ni Apo Isus intamatyo, anya jig igaman na, tulbag ti Hades. Kit no alain tayo dito'y Apokalipsis 1, versikulo 17 kan 18, denggam ati ka pada na, dahil inbaga ni Apo Isus, kan dahil inbaga, ni Apo Isus lang kan ni Juan. Dahil inbaga na kan ni Pedro, inyulit na, nga inbaga na kan ni Juan. Basaek, kit idinakitak na pasagak ka, dagiti saksaka na, akasla natay. Ket inpantay na di makannawan na kanyak akinunana di kaagbuteng siyak ti umuna ken ti kamaudyanan ken ti sibibiyag ket natayak iding ket adtoy sibibiyagak iti agnanayon nga awan tinggana. Daytoy ti pagpadaan ta pastor. Ket adda kanyak dagiti tultulbek ni patay kini Hades. Saan nga ni Pedro iti ayan ti tulbek? No di ket di ni Apo Esos, iti ayan na dayjay tulbag. Isu nga, adugamin dayjay nangarami din iti doktrina da, Pastor Leo, nga dayjay nang patadiran ni Apo Esos iti iglesia na, ket ni Pedro. Inaramid na pa yan nga umuna nga pangulo, dagitoy nga nangaramid dayto nga sursuro. Ket naaramid pa yan ni Pedro nga isu iti Santo Saint Peter. Ngem anya iti panakailawag mismo Pastor Leo ni Pedro mismo ang tagsao. Dayto man ti ibagbaga ni Pedro babaan ti paltiing ti Espiritu Santo Pastor. Masarakan dayto kakabsat ti umuna a Pedro Kapitulo 2, versikulo 4 hingga 8. Kunana ditoy, dumateng kayo ken kuana, iso akas lamay sa abato a sibibiyag, nga imbelang apodno dagiti tattao, ngam iso napili ken napatag iti Diyos. Da kayo matkas batbato a sibibiyag, maibangon kayo amay sa at templo na espirituan, nga agbalin kayo amay sa anasantuan a kinapadi, tapno idaton nyo dagiti daton ti kararwa. Makay ayo iti Diyos gapuken Hesu Kristo, gapu tadaan na ilanad iti surat. Adtoy siyak isaad ko ijesyon, tinangnang runa bato apasuli, napili, napateg. Kat dayta mamatiken kuana, saan to maibabain, maipaay kada kayo nga rod mamati. Isu tinapatay ngam maipaay kadagiti saan mamati. Ti bato nga imbeleng dagiti agar aramid ti balay isu matlaeng tinaaramid apasuli. Ken bato apakaitubkulan, ken bato apakaibabainan, tama itublak da iti sao, idinto anasukir da, ket ito'y met naked nganda. Isungurod nga kitaan tayo daytoy nga mabalin tayo nga ikanti dayjay kunatay man nga final sentensyaan na dayto yan. Idi katungtungtong dayjay basam Pastor Ray di Pedro adu iti nangi dayjay man nang lawlawag nga saan nga nalawag when no misinterpretation. Tayo naramid da nga ni Pedro dayjay bato. Ngam nagsurat ni Pedro nga mismo ibagana nga siyak ti bato. No di ket di
inbaga na nga ni Kristo isu dayjay abato. No ikabilyo gamin dayjay sao nga cornerstone di pasuling. Wan. Dayjay iti ayan iti pigsa. Pundasyon. Iti may sapata der. Wan. No iti daan nga arkitekto iti digijay ancient times. No garamid dati rangtay. Dayjay arko na nga siyay. Dayjay bato iti tinga. Isu iti mangtengtengel ti pigsana. Tano awan dayjay nga bato, awan ti pigsa digiti amin nga data. Idi saan mo't akasla itata nga nakadu iti landok na hollow blocks nga haan. Siminto No na. di dayjay awan pay ket ti siminto na idi. Isu nga dayjay ammo ti tattao nga dayjay cornerstone, dayjay pasuli, dayjay inbeleng dang kunana ni Pedro ket awan sa bali no saan nga ni Apo Esos. Itatangarod dayjay nga iglesia ket naipatakder kini Apo Isus. Apo Isos. Apo Isos. Isuna, ti Wen. bato. Isuna ti bato. Nangibangon kada yung iglesia na. Wen. Tano ituloy tayo dito, pastor, kunana ket agpaiso kunana ditoy nga itdek tuken ka kunan ni Apo Isus dagiti tultulbek ti pagarian ti langit. Kasarsarita na ni Pedro. Ngem laglagi pun tayo kakabsat nga daytoy nga bato isu ni Kristo. Nga isu na ti mangbangon iti iglesia na. Nga dayjay kunay pastor nga dayjay tulbek addakin ni Apo Isus nga tulbek ti Hades. Ngem daytoy kunana to itdek tuken ka dagiti tultulbek ti pagarian ti langit. Naitalek kadakwada iti panakay pangulo ni Pedro iti panang tulbek ti pagarian ti langit. Anya dayjay di panay pangikasaba ti ebanghelyo. Dayjay panay padamag iti ebanghelyo. Tapno dagiti tao nga naragpan ti pampanunot da may papan ti panakaisalakan. Dagiti tao nga kinulaapan ti kabusor. Dagiti matmatada ken pampanunot da may papan ti panangamukin ni Apo Dios. Ni Pedro babaen ti panagibanghelyo na panangikasaba ti ebanghelyo. Ket malukatan ti pampanunot dagiti tao tapno maamuanda iti sekreto ti pagarian ti langit. Isu nga naitalek ken ni Pedro ti panangipangulo na kadagiti panakikasaba ti ebanghelyo akas tulbek ti panangammo iti pagarian ti langit. So makita tayo dito iti naipayduma kakabsat nga kapadasan ni Pedro ti panangipangulo na ti ebanghelyo nga rinibribo dagiti nabaw ti saran. Linibribo dagiti nakaammo ti kinapudno. Rinibribo dagiti tattao nga mawat ti ebanghelyo nga daytoy nga ebanghelyo isu iti damag ti panakaisalakan panakay kamkameng ti pagarian tapay isu iti tulbek ti pagarian ti langit. No, alain tayo nga ituloy, Pastor Ray. Inted nga rod ni Apo Esos kini Pedro dayjay tulbek. Ti tulbek ti kunana toy Ruangan. pagarian ti langit. Wen ang Ruangan. ruangan na mo Wana. mga tulbukan dayjay pader. Wana. Amo mga tulbukan dayjay tawa. Wan. No iti pagtutungtungan ket dayjay tulbek. Ija tulbek no itid mo dayjay tulbek lukatan da. Naglukat. Ija ti pagserkan. Wan. Kay sino dayjay ruangan? Ni Apo Isos. Na Apo Esos. Ija Juan Jes kunana siya iti arwangan. Wan. Nga isumot laeng nga uray pay ije iglesia, ije pagserkan nga agkamkameng ka ije iglesia ni Apo Apo Isos Isos. nga binangon na. de so na laeng taiso iti arwangan. Buklin tayo nga rod daytoy adal tayo anya. No anya daytoy kayat na nga sawen. Pastor Leo dayjay tarigagay ni Apo Esos gamin ket adda dayjay panagmaymaysa. When, Pastor? No, alain tayo, ijay Juan 17, ket no ipabasak kanya mga gastaremon, daytoy amin nga oras tayo. Ta actually, daytoy Juan 17, isu iti katindugan nga kararag ni Apo Esos. Ti kararag na, ket maisentro iti anya. Panagmaymaysa. Panagmaymaysa iti Iglesia. iglesia. Anya iti panakaawat mo kadaytoy nga kararag ni Apo Esos, Pastor Leo. No, kitaan tayo dito'y Juan 17, at dati upat abanag dito'y nga inulit-ulit ni Apo Isos.
no inulit-ulit na dayto upat aba nag-iji kararag na kahit na nga sa uwan napatagkin kwa na daytoy. Nang runa. Dayto ti kangkang runaan Runaan. namin. Ken daytoy pekit di akararag na apa nang ibabaet na kararag na datoy kasakbayan ti amuna nga matayen. Mm-mm. Isukas la kumada tay last will in testament ko. Isuan na patag-unay. Ket daytoy man ti makitak dagiti upat. Iti maudi apaset ti bersikulo 11. Kunana tapno agmaymaysada akas kadata. Adda man ti reference doy. Dagiti kuma umawat ken Kristo agmaymaysada ay ayten agagayem ken kakabsat. Akas panagmaymaysa iti Dios Ama ken Dios Anak. May kadwa numapan tayo dayjay na ibasa itatay a memory text tayo. Ije bersikulo 21, isuman ti kararagnan. Kat ditoy, saan laangan nga dagiti adalan, ay ito nagagayam kang kakabsat, no di kat uray pa'y kunana, ije verse 20, dagijay nga umawat, gapo kadakwada. Kuna naman, tapno isuda amin, agmaymaysada kuma. Ijay verse 22 ken 23, daytoy pelaeng ti kargana. Tapno agmaymaysada kuma namin upat adaras nga inulit-ulit na Dili sa ano nga. idi sa nga panagmaymaysa. Tadagamin ti maysa nga banag ama si putak ditoy. Tapno ti lubong patyen na kuma asika imbaunak. Datoy ti panggap paygayam nga maysa. Daytoy nga rod a panagmaymaysa addat ti panakay naig na kaday di panangibaon ni Apo Diyos kini Apo Isus nga iso ti mangisalakan. Ket no agmaymaysa tayo, mabigbig da dayjay nga inaramid ni Apo Diyos babaen kini Apo Isus, mabigbig kunada dagiti tattao. Nga ni Apo Diyos imbaon na iti anak na nga ni Apo Isus. Dito nga ron. Oh. Adda digito yung kamkaang mga ti iglesia. Dahil kararag ni Apo Esos, agmaymaysa. Maminupat nga kunam niya, Pastor. Wan pastor. Iti reference na, akas kunam kas iti panagmaymaysa, ti Diyos Ama, Anak. ken ti Diyos Anak. Dahil iti reference na. Ket intuno, dagitoy nga inayaban ni Apo Diyos, ang makikamkamang kadaytoy nga iglesia na. Ket agbiag da nga agmaymaysa in unity. Intuno kitain digiti saan akamkamang. Makita da dayjay kababalin iti Dios nga agmaymaysa. Dayjay ti panggap na kit. Ta ammo iti kabusor nga dayjay kang kanayon tay nga ibagbaga in unity there is strength. Kung kunatay may divided, we fall. Ngem ti bagbaga tayo united, we stand. Isu nga, uray pa'y dayto iglesia, tapno nabilag, ket maaramid na dayjay misyon na, nga ipakita da, iti sa nga lubungan, digit hampay akamkamang, nga dayto nga Diyos nga pagserserbiyan da, nga agmaymaysa, the triune God, masapul nga digiti kamkamang ket, agmaymaysa damay. Kaya't nangaroon nga sa wan, Pastor, ti mawatak ka dahito yung adadalan tayo. Ket tunggal mamati, mamati kini Apo Isus ket makikamkamang iti iglesia na. Adda keng kuana da di espiritu ti panakipagmaymaysa. Wen. Adda keng kuana da di espiritu ti panakitunos. Uray pa di tarigagay. Tarigagay na nga makitunos, makipagmaymaysa iti iglesia na. Tapno dahito yung iglesia ket agbalin nga natibker, agbalin nga bendisyon, kakabsat, iti sabsabali, agbalin nga lawag, iti sabsabali, kaya nagbalin nga isu ti pakakitaan, iti lawag ti kinapudno, nga isu iti panakaipadamag ti Ebanghelyo. Isu nga, naibagadamag kadatayo kakabsat, nga tunggal kamkamang ni Kristo ti dito yung iglesia na nga binangon na. Kaya tadda kadatayo, dahil tarigagay makipagmaymaysa. Kumusta nga iti panagmaymaysa tayo kakabsat ti iglesia tayo? Adda pay pastor, dayjay bukal, iti panagmaymaysa.
ta idi inawat tayo di sagot, Mm. adda kenkwana dayjay panagmaymaysa. Nanagmaymaysa. Akas iti kang kanayon na ibagbaga pasulay di binasbasam, panagmaymaysa akas ken Kristo ken iti Ama. Isu nga idi inawat tayo ni Kristo, inawat tayo meten dayjay bukal iti panagmaymaysa. Isu nga nalawag dayjay tarigagay ni Apo Jesus. Nya pastor, nga datayo ang makikamkamang ti iglesia na, ket maaddaan tayo met dayjay tarigagay, dayjay ayat, uray pa'y siguro dayjay kuna tayo nga panagbiag, nga may sa iti tarigagay tayo. Agbalin ang natibker ti iglesia, babaen iti panagmaymaysa. Ket intun no addan dayjay panagmaymaysa, napintas di binasang Pastor Leo tatay. Dayjay sabsabali nga san pa'y mamati, sino iti pagsublyan day dayaw iti panagmaymaysa? No, kitaan tayo, agsubli kini Apo Diyos, mabigbigda ko na, nga sika, Diyos Ama, imbaon na. Wait. Ito ko na, Isu nga dakkel nga rod, iti responsibilidad, iti kamkamang iti iglesia. Nga agmaymaysa tayo kuma, tapno, dayjay panagmaymaysa iti Ama, iti Anak, ken ti Espiritu Santo, ket patyen, dagiti saan pa'y akamkamang dayto yung iglesia. Alakit sa abay tayo nga agpatuloy, ket mariknak talaga nga sigagagar kayo nga ipuwersa, di kita kapanunutan nyo, ag-break tayo mampailaeng, tamapan tayo ti istasyon tayo, ti Hope Channel, tada iti napateg nga ipakaamuda kada kayo kakabsat. Ngayon, agyan kay lata dita, urayan da kami ta pagbiit, tapno, agkakadwa tayo nga lipasen, daytoy leksyon tayo nga dadalin tayo, may panggap iti iglesia. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Alakit agsublita yun, Pastor. Pastor. Iti adadalin tayo itatay, may panggap ka daytoy Panagmaymaysa. adati tarigagay nga umay dayjay kuna tayo nga obstacle na. Ikabil ni Satanas dayjay Panagsisina. pader iti panagmaymaysa. Tapno umay dayjay panagsisina dagiti kamkaming ti iglesia. Anya ti makunam ka daytoy nga pasitiadal tayo, Pastor Ray. Pudno unay,
Pastor, kakabsat, nga ti iglesia ni Apo Dios, ni Kristo Jesus nga binangon na, katarigagayan na ngagmaymaysa tayo. Wen. May maysa tayo ti panakay kasabat ibanghelyo, saan nga no kasabat ibanghelyo ket saan tayo nga agmaymaysa, nakapoy iti panakay kasabana. Numampay kasta, dahito nga panagmaymaysa tarigagayan ti iglesia, kakabsat. At dati kabusor nga kang kanayon nga sinasinaan na tayo. Wen. Sa tayo kunayo tatay nga ito na sinasina tayo. When we are divided, we fall. Kat data ti panggap ti kabusor. Data ti sentro. Dati sentro ti kabusor kat ti iglesia na. Wen. Nga sinasinaan na tapnuhang agmaymaysa ken han ngagbalin nga bendisyon. Han ngagbalin nga lawag. Ket numampay kasta, numaminsan ket mapalubusan nga dadagiti panagsisina ti uneg ti iglesia kakabsat. Apay agsipud ta umuna adda dayjay kababalin paylaeng ti maysa kamkameng nga pagbalbaligyan na mabalin nga isuwi ti lablabanan na nga numaminsan katagbalegi so daytoy adda dayjay kapanunutan nga birbirukon na ti pagbiddutan ti padana Wen. nga kamkameng Wen. sipsiputan na no kas pagarigan na mapan makigimong daytoy akabsat siputan yung akabsat no da kayo man munusaan no siyak man uno tayo mapan makigimong ti sipsiputan na kada biddut ti padana nga tao kalpasan na mapan nang ti padamag pastor mapan nang ti padamag ay amuyo kumare ay amuyo pare ni kastugaya mo kastoy ni kastugaya agramara man isunga kunana ditoy na santuan na surat ijay Leviticus 19:16 basaan tayo kakabsat kuna na to, Leviticus 19:16, kuna na to, di kanto agpagpagna akas may saa natarabitab kadagiti kailyam. Ayan. Hanggang napintas. Chismosa ko natin. So, may sa kababalin. Hanggang napintas deta. May sa kababalin iti panagsisina nga mayadayo dahil espiritu ti panagmaymaysa. Dakamkamang maminsan mapuyutan ni Satanas ket masulisog agbalegi ket mapanipad padamag radyo karadap kuna tayo mamadpadakas to dayjay akabsat ipadpadamag nanton dayjay san nga naimbaga nakita na ket anya ti mapasamak madamag tumot daytoy kabsat nga isut ipadpadamagan na masaktan maupapay nga nuapay nga dayjay nga kabsat na nga kasjay nga may sakam kamang ti iglesia ket kasjay tiraramiden na. Wen. Intun nadamag ng tumaten ko sorigan ni Pastor Leo ket nadamag kunto dayjay bagbagan ipadpadamag na ta naibagam tumot Pastor kanyak. Ay ket santo na sayat dayjay riknak ken kuana. Bumalasak tumat. Agsaonak tumat no dayjay espiritu na ket nadamot nga espiritu kanyak kasjay tumot ibagak aging gana nga nya agramaram sinasina ken masaya sayan ton ti iglesia san nga naimbag. San lang nga data? Nga na parang birbirok ti pagbidutan ti padam nga tao. Di ikumparam nga ti padam nga tao dayjay addaken ka kasla dayjay imbasayo di pastor nga dadua nga mapan ijay templo nga mununa ket kitaan na di bagina ti estado na kini Apo Dios kalpasan na kitaan na ikumpara na di bagina di pada nga tao ket adu ti kakastoy nga kamkamang iti iglesia ni Apo Jesus nga no maminsan kakabsat ket mapalubusan tayo nga kasjit espiritu tayo nga ikumpara tayo iti bagbagi tayo ti pada tayo nga tao dayjay panang ikumpara ti bagi tayo ti pada tayo nga tao isuntumot dayjay ti panaka tinag tayo. No di ket di kitaan tayo ni Kristo ket mabigbig tayo ti basbasol tayo. Kasla lang parikot deta niya Pastor Ray. Agsipud ta ti imununang inbagata itatay nabukil dayto nga iglesia ket ti kamkamang dayto nga iglesia dagijay nga inayaban ni Apo Jesus simurot ken ni Apo Jesus itatada dayjay kunam nga anya janagan di radyo karadap. Anya, adamit iti announcer ti radyo karadap. Iti saludsod no dado nga, apay nga kastoy. Malagip yun dahil pangarig nga intid ni Apo Jesus, kunana, iti pagarian, iti langit, ket maiarig, iti kastoy. Ada iti may isang agtaltalon, minulaan na di taltalon na, dahil nga taltalon, maiarig iti lubong,
Ngem itinaununag mayaring mat iglesia. Dahil yung nagtaltalon, minulaan na iti bukal. Anya nga bukal? Trigo. Naimbag ti trigo? Naimbag. Ket kunana, ket iti rabii. Imay iti kabusor. Nagmula iti sisanyas. Ket iti agtubo, dayjay sisanyas ken dayjay trigo, halos nga agpadpadada. Iti bulong, kadakkel na, kulor na, agpadpadada. Iti pagdumaan na lang ng Pastor Leo, idi nga agsabong ka nagbunga. agdawadan. Kadi tartarken kay kunada apo apay, hangkadi nga iti inmulam ket nasaya at abukal. Yung apay nga adda itatta iti dakes amula. Anya ti sungbat na po Isos? Ti kabusor. Ti kabusor iti nangimula dayta. Kaya nangarod nga sawen, pastor, mabalin ka di. Nga ije uneg ti iglesia. Adda iti girilya. Nga isirek ni Satanas tapno mangitid iti panagwarawara. Santay maliklikan deta, pastor. Adda dagiti kastoy nga mapasamak ti iglesia. Tayo urasyak mismo ket addamot dayjay mapanak nga iglesia nga mapan kusulsulbaran ti panag sisina, panagkakapya. Ket babaen laeng iti ayat ni Apo Dios palubos ti Apo ket babaen ti parabor na mapagtutunos ken mapagkakapya damay. Dagito yung kakabsat, sisina. Ket dayto ti maysa nga siputan tayo kakabsat nga imula ti kabusor kadagiti panagbiag tayo. Imula ti kabusor iti uneg ti iglesia kakabsat. Isu nga inton aramaten na tayo ti kabusor nga agtarabitam. Aramaten. Wino paaramat tayo nam. Inton paaramat tayo ti kabusor nga agpadpadakas ti pada nga tao. Agradyo gipadamak ti sana pudno. Nga saan mumot nga kasarita dayjay may sa akabsat nga nakabasol no nagbidot. No dikit mapamupay padpadamak ti sabsabali. Masaya-saya tayo. Agragrag sakton ti kabusor. Dito yung rod, pastor. Umayan ti problema. Kabil mo nga ni Brother Eli ket patpadaksin na ka. Bueno, nakita nga dan ti basol ni Brother Eli. Adday tinted ni Apo Esos nga dayjay man procedure nga maisubli dayto yung akabsat. Ijay Matthew 18. Oy, pastor. Adda daytoy, sakbay na naman pantadi jay. Tunggal may sa kada tayo, adda ti ibaga na ti leksyon tayo. Nga inton makakita kat imay sa akabsat, nga kayat mo nga isuro, ken kayat mo nga bagaan. Kuna na dito, dati talong addang kakabsat. Siputan nyo, yung leksyon. Kuna na to'y, umuna, iti kadiinak ibaga ket pudno. Ket no pudno, daytoy nga mapan mo ibaga, ket mapan mo ibaga ken kuana. Ti may kadwa kuna na to'y, ti kadiinak ibaga ket makapapigsa. Makapapigsa ka di. Ti may katlo kuna na to'y, mabalin ka di nga maibaga, iti wagas anapnuan iti ayat, dayjay nga kayat kung ibaga. Kasi pagrigan, i-criticize mo di kamsat, i-constructive o no destructive, na inchempuan, dayjay ipapan mo ibaga, ken lumamay, iti panang correct mo ken kuana. Adda di kun kunada nga what to say, when to say, how to say it. That is important. No kit-kitak datay discussion tayo tatay. Mapan ijay panunot ko ay ito agagayam ken kakabsat. Nga imay ni Apo Isus dito'y tada misyon na. Iso ti panakaisalakan tayo. Iti panangawat tayo kinkuha na naitid kada tayo di yung misyon. Akas iglesia na. Kat dito yung misyon tayo, saan tayo maramit at gaapa tayo yung unag ti church. Iso nga nalang ni Satanas. Hanak kayat nga maaramid tayo, dahil imbatin ni Apo Isus at trabahuan tayo. Tayo supay lang arudmet iti maudi, apagilasinan sakbay ng umay na Apo Isus. Iti Matthew 24. Wen. Iso nga nalang ni Satanas. Kat nukit kita at ti panagbalegi, ay tan agagayam kan kakabsat, ti mo na nga iglesia, iti aramid. Idi nga, ag may sada, kuna na ijay aramid, kalpasan abinilin ni Apo Isus ida. Nga orayin dati Espiritu Santo,
Idi nga umadyi Espiritu Santo kadakwada, at dada nga agmaymaysa nga agkarkararag. Diya ka mo, no kasanot pa na kay Ilocano na ngam napintas kami di English na eh. Kuna na, they are united in one accord. Kuna na kahit, hanlaeng nga, nagmaymaysa kas kasanot, no di kat one accord, kasla narupot da. Nagtitimpuyog May na. may sa tignay da, may sa kapanunutan da, may sa plano da, may sa aramid da. Kastoy. Kit, no daduma, ay eton agagayin kan kakabsat, gapot ag trabaho mo't ni Satanas, mabalin nga agkakadwa tayo, matag may sa. Tapay, at nagamin, digitay, bagbagat at tayo ni Pastor Ray, aba paspasamak Pastor. Yo, nagti-church. Kat nasayaat no, maliklikan tayo detoy, kat ada tatay ti bagbagan na, kat nga solusyon na. Pudno, Pastor, nga no, mapantay di panagmaymaysa, nalagaan ti trabaho ti iglesia. Wen. Talaga di pa'y daklis, mo yun, di daklis, da mo ti kagayan. No ti bigaten, parbangon, mapanak makidaklis. Kat agsabot, di tali, manipod lawlawon na, di ikot, yadayo. Pagsabot nga sa adutik, tao dito, yung nga mangguyod. Agsinumbangir. Aging ka nang agsabot dangas jay. Kat mapangkamot makiguyod kumput ka kada tali. Makigiddan ka kada jay. Bilang. Panag 1, 2, 3. Makigiddan ka kasjay. No kontraam di ay kakaasik ka tinapalalo. Ngem no makitunos ka, makisabay ka, Nalala ka. ti panagguyod, anyan nga naglagaan. Nalaka nga dumanon ti trabaho ni Apo Diyos, into nagmaymaysa ka nagtutunos, nagtitimpuyog tayo. Nagtutunog pa'y kasta, yung ko ng pastor, nga sa ludsud mo na tayo, ada solusyon, iti panagsisina, kakabsat. Numampay, agduduma tayo, iti kapanunutan, rik-rik na, adat ti panagmaymaysa tayo. Ngem no maminsan, adat ti panagsisina tayo. Ngem no adat ti panagsisina, tapno maisubli dahil panagmaymaysa, adat ti wagas, yung ko na pastor, nga aramiden, nga insuro ni Apo Isus kada tayo. Iti panangisubli kada di kabsat, nga nagbasol, uno panangsubli kada di kabsat, nga nailik, uno naiduma, ti kapanunutan na, tapno mapagsubli ti panagmaymaysa. Kuna na dito, Mateo 18, iya pastor? Mateo 18, kuna na to, 18:15, at dati addang, iti panakaisubli ti panagmaymaysa, uno kapya, kung nanatoy, uno panang korek ti may sa kabsat, ketno ni kabsat mo, yikinse, makabasol ken ka, inka, ibaga ken kuana, ti basol na, dakda kayo. No denggan na, naalam ni kabsat mo. Ngem no di nakadenggan, mangikuyog ka ti may sa wenno duapay. Tapno gapu kadagiti dua wenno tallo asaksi, mapatalgedan ti amin asasao. Ket no di nadenggan ida, ipulong mo iti iglesia. Ket no di na ipangag met ti iglesia, ibilang mo a hentil ken agsingsingir ti buwis. Dahito iti ibalakad ni Apo Isus kada tayo, kakabsat, pastor. Nga, umuna, nung nakitam ti may sakabsat mo nga nagbasol, sa mo ipadpadamag, taday ti wagas ni Satanas, nga nung padpadamag mo, sakbay nga mapan kaday kayat mo nga nakitam nga tao nga nagbasol, sakbay nga mapan mo korektaren, kahit mapan mo ipadpadamag. Ngam uray man pa nung nakorek mo, nagkapya ka lang arudan, ipadpadamag mo pa lang tinaramid mo kung kuwana, saan nga na yung bagde yan? No diket di, intun ti may nga tao nakitam nga nagbidot, panunutam, umuna, kasano nga tati panangibagak, umiso nga tati panangibagak, kung na ko naman tayo pastor, ket intun mapangka ko na, sika, mapangka, ibagam, adakda kayo, tapnong nga mabainan. Ket no aminin na, wen, nanghabak ka. Ket no madina, una na to'y, may itugot ka ti dua. Ket no madina pa'y, di dua kadwam, ipulong mo ti iglesia. Tadang ti iglesia, nga iso ti nang ipatalgadan ni Apo Isus iti panagmaymaysa. Iti pinal nga rod, no hanggang masulbar, iti iglesia. Iti iglesia. Ket no saan na nga denggan lata, dayjay panangtubngar iti iglesia,
iti iglesia, mabalinnan nga warwaran. Yes. Wen. Ket deje pa nang warwar na, anya iti kunana, ibilang yun hintil. Iso dayjay iti ibagbagana daytoy wagas iti numay dayjay saan pa nagmaymaysa. Ngem iti karkararag tayo, adalat ako madya pa nagmaymaysa, nga awan iti maidandanon iti iglesia. Ngam kahit kumot akitaan tayo pastor, dahil imbagam ito tay. Wen. Ay etan agagayem kan kakabsat, iya Matthew 13. Mm. Nasirib mo't ni Satanas, takalpasan nga agmula tinasayat abukel ni Apo Isos, napamot nagmula ti si Sanya. Ket tilaing dawat ko ay etan agagayem kan kakabsat, numapasamak man, dahito nga rumuar, dati trigo kan si Sanya di iglesia. Sapay kumata saan nga siyak. Saan ko mga dakayo ti agbalin asisan niya no di ka trigo tay kuma. Amen. Amang Amen. ornos kadagitoy nga saan apa nagmaymay sa ti unag ti iglesia. Wen, no makita tayo nga ron dito yan, iti iglesia, ket masapul nga niya, ag maysa. Taapay, nabalegi iti iglesia, ngagmaymaysa. Umuna, maramid na deje ko ng Pastor Ray nga misyon da. Oo, nalakan ang arami din. Ta, agmaymaysada nga ron. Ket intun no maramid deje misyon nga inted ni Apo Dios nga ramidin ti iglesia, nga isu di pan nakaikasaba. Daytoy met lang nga iglesia nga gururay, iti panagsubli ni Apo Esos, umayon alain ni Apo Esos. Okay? Tata, kitain tayo, dayjay kunana ni Ari David. Alain nyo iti Bibyayo, iti Salmo 133. Psalm 133, verse 1 ken 2. Kunana, kitain nyo nagimbagan ket anyan anakay ayo, iti panagtitimpuyog dagiti agkakabsat, iti kinamamaymaysa. Inyarig na daytoy, kunana, arigla napatag alana ti ulo nga agayos iti iming, wen ti iming ni Aaron, agpababa agingga iti baraybay dagiti kausna. Inyarig ni Ari David, iti nabanglo napatag alana. Tapno mamuan tayo daytoy, basahin tayo ijay Exodus 30. I always use this as a sermon. Kitain nyo, ijay Exodus 30, verses 2, 22 kung nakidi, 23 kan 24. May sapay ko na ni Jehovah nakisao ken ni Moses kinunana. Mangalak ka nto met itibiyang mo, kadagiti kasasayaatan arik-rikado. Iti mira nga agubog iti limagasot asiklo. Ken iti kanela anasamit iti gudwa iti mira nga isu iti sangagasot ken 50. Ken iti kalamo anabanglo 20 ken 50. Ken ti kasya 5 gasot akas iti siglo iti sanktuaryo. Ken ti lana iti olibas maysa ahin. Kita nyo dahito yung ati formula na. Iti iglesia, saan nagpapadat ita tao na? Ada na nga to? Ababa. Kalalaygan na. Ada iti nasamit, ada mo tinapait. Iso nga doon masikat ti Sabat School Director, Pasulore. Happy Sabat, kung kitam ti ropa, dagi Happy Sabat, girgitingam. Rin Happy Sabat ko na. Tapay, ada na pait. No alahin nyo digito yung ingredients, upat laang. Anya itiraman na, dayjay mira. Napait. Anya itiraman na, dayjay kanela, cane. Nasamit, unas. Anya itiraman na, dayjay kalamo. Nasamit. Anya itiraman na, dayjay kasya. Dahil anang kay makasungbat. Pinaramahan. Agpepeso, no, agtinag iti bunga dayjay akasya. Dahil tinangisit anya, idubing kami, pamialayan dyan bunga na. Ke ramanan may. Ke ti salutso, anya raman na.
ibagang man nasamit, ibaga dededuman na alsam, ngam itipudpud no, saan nga maramananta? At dadigiti membro, nga ni awan ramanda. Oho. At dadigiti membro nga, nakasamsamit, nga kaslala diabetic, Pastor De Leon. Mabaling na kutunan, di kinasamit da. Ngam adamit dagiti membro, nga sobra iti fight da. Ngam, dagito'y representation iti member ti iglesia. Kita nyo pa yung rukod da, JK siya kat natayag. JK ka ababa. Sinamon ko na kat isong mapangkajay bakery niya. Samit da yay. Nabanglo. Oo, nagbanglo, nagsamit ko na. Digijay iti klase iti tataw, ada na pait, ada na samit, ada pa tinabanglo, na samit. Dawan raman Ngam na. adama awan raman na. Ngam inurnong amin ni Apo Diyos na ito. Laglagi pa nyo, adda iti lana. Ikabil tayo nga, datayo dahi inbilin ni Apo Diyos, amin urnungam. Samunto ko na ikabil mo dahi may sagalon alana. Mapukaw, the picture of unity here is, mapukaw jay identity Titunggal ti Mara. Mapukaw jay identity Kasya. ti Kasya. Mapukaw ti identity dahi kalamos ken. Apay, gapu kada jalana. Ket intun no umayen jalana, subliyam dahi Psalm 133. Kuna na, kitain nyo nagimbag anakay ayo ket anyan iti panagtitimpuyog. Dagiti ang manginsat, aga, may misa. Gagayem ken kakabsat, buybuyaen ti lubong ti iglesia ni Apo Diyos. Iti tarigagay ni Apo Diyos ket nabilag iti iglesia. Kasanong agbalin nga nabilig ti iglesia? Ito nagmemesa. Agmemesa. Laglagi pun tayo, kunana, in unity, There is strength. no dahi trabaho, Pastor Ray, iti pagtutungtungan. Let me quote, iti Presidente the United States. I guess it is John Fitzgerald Kennedy when he said, united, little we cannot do. Divided, little we can do. At dati trabaho ng enten na po Diyos iti iglesia, nabilig ti iglesia, kayat nga kitaan ni Apo Diyos da itong iglesia. Dawatik man nga agkararag ka, Pastor Leo, tamasapul nga rekapantayon da ito'y leksyon tayo kada ito yung aldaw. Agtamad tayo ti panagkararag. Madaydayaw nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Awaten da ka, akas Diyos mi, mangisalakan mi mga ayat kada kami. Amen. Kaya't mi tagbali na kamkamang ti iglesia, ngam agtrabaho ni Satanas, tapno ti kasta, adda iti panakabingay-bingay, iti unag ti iglesia. Ngam dawaten mi nga iti panakabalin mo, agtrabaho kumakada kami. Amen. Pag may saan na kami, ti ayat nga daken ka, tapno ti kasta iti trabaho anay pabaklay kada kami, maaramid mi apakaydayawan tinagan mo. Amen. Taday iti pagpakaasi mi, iti napataganagan niya po may Jesus. Amen. Amen. When kakabsat, pumakada kami, pudno unay nga iti panagadal tayo ti sao ni Apo Diyos, kaya ti pain na iti narangrang, kaya natunos nga ad-adal, nga dagitoy iti mangted kada tayo iti espiritu iti panakipagmaymaysa iti sauna, nga dagitoy kaya't agbalin nga inspirasyon tayo iti panagbiag iti na Kristiyanwa. Amen. Agpakada kami na eten agagayem ken kakabsat, no mapay agsasabali tayo iti nagapuan, ti kultura, ti kababalin, masapon nga agmaymaysa tayo, itinagan ni Apo Isus, tapno kasta ti trabaho nga masapol alipasen tayo, mabanti pa nakabalin ti Espiritu Santo, maaramid tayo. Kaya paset, iti panagtrabaho tayo, iso dahi panangitultuloy tayo nga amuan dagiti pagayatan ni Apo Dios, iso nga inton umay alawas, awisin da kay manayin. Tapno dalin tayo manayin, dagito'y apagayatan na, nga isuda, iti tumulong kada tayo, iti panagbalin tayo, anan-anay, iti sangwanan na. Agyamanak, Pastor Ray, ken Pastor Leo, kahit maminsan pa'y kabsat, buklek met, deje awis kada kayo, ngayon tunumay nga lawas, agkakadwa tayo manayin, nimbag, ngal daw yung amin.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters. And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Then God said, "Let there be light." And there was light. God called the light day, and the darkness night. Then God said, "Let there be a space between the waters, to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." God called that space sky. Then God said, "Let the water beneath the sky flow together into one place." So the land may appear, and let the land sprout with vegetation. Then God said, "Let lights appear in the sky to separate the day from the night." God made two great lights, the sun to govern the day, and the moon to govern the night. Then God said, "Let the waters swarm with fish and other life. Let the skies be filled with birds of every kind." Then God said, "Let the earth produce every sort of animal, each producing offspring of the same kind." Then he said, "Let us make human beings in our image to be like us. They will reign over the earth and everything that is on earth." Then God looked over all he had made, and he saw that it was good. Every hour of every day, someone, somewhere, is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.